poco, quindi poco perspettivi. Mi svegli, hai meta. Secondo te che ho quando si pari e non vengono così felice. Ma certo. Conflitti, o lo corretta mi so, ma lo perta da chinni, mezzita, veltita, un pari, ma dai, uppi mi sex. Vaikimise kogemus. Vaikimise kogemuse võimaldamine meie ülestimuleeritud keskkonnas. Kas oli midagi sellist, mida te proovisite nädala jooksul kuidagi katsetada või rakendada või midagi oma tegevuses muutsite või hoiakus või mõtlemises? Kui ma rääkisin, ei ole midagi praktilisemat kui hea mõte, kuidas hea mõte muudab reaalsust. Pidev muutus. Pidev? Ma rääkisin sellest, eks ole, et pingutust ei ole mõtet vältida. Ja ilma pideva pingutuseta ei olegi võimalik ja ka lapsi ei ole mõtet sellest kaitsta. Hästi, läheme edasi. Nüüd meie tänane teema on reageerimisest ja vastamisest. Ja need on ka siin professor Mamalakise väga selged terminid, isegi nad on vastandlikud. Ütlen siis kohe ette, mida kõik aimavadki. Reageerimine on halb, aga see on see, mida me enamasti teeme. Ja vastamine on hea ja seda saavutada on väga raske ja tuleb ainult pideva pingutamisega. Aga tulemus on lähtuvalt siis perspektiivist ka võiks öelda lausa vastandlik. Nii et asume treeningule. Me läheme hästi pika sissejuhatusega selle vastamise ja reageerimise teema juurde. Ja see on vajalik selleks, et jällegi enda mõtteid sättida, enda meelt korrastada. Kuidas lapsed õpivad? Me oleme siin muidugi kokku kogunenud iga päev selleks, et saada hea tasemeline akadeemiline üldhaidus, aga kui me räägime siin pika perspektiivi õpingutest, siis me räägime tegelikult valmistumisest igaveseks eluks, sellepärast, et tegelikult see meil just käsil ongi. Me räägime lastest kui igavestest isiksustest, kellel on käsil midagi märksa enamat kui astumine heasse kõrgkooli, tööjõuturu läbisaamine, isegi enamast kui õnneliku pereelu loomine kunagi, üldse mitte nii kauges tulevikus. Kuidas lapsed õpivad neid asju, mis omavad igavikulist väärtust? Kuidas nad saavad sellisteks isiksusteks, nagu me loodame, et nad saavad, et neil oleks ilus ja õnnelik elu? Nii siis, esimene väga tähtis moment, millest me rääkisime juba ka eelmisel korral, on see, et me õpetame neid kõige olulisemaid asju kõige raskemate hetkede. Mitte siis, kui meil on aega või tuju rääkida, see on suur enesepettus. Ah jaa, tõepoolest meiega on inimesi, kes ei ole üldse saanud korraliku sissejuhatust. Kõige selle aluseks siis on ühe praegu Ameerika Ühendriikides elava ja tegutseva psühholoogia doktori, 7 lapse isa Philip Mamalakise raamatis sattus meie nii-öelda öökapile juhuslikult ja tegi kiire ja efektiivse vallutustöö. Tõesti see põhineb iidsetele kirikuisade tema õpetus ja on absoluutselt kaasarne ja ülieluterve.
et me siin esindame tegelikult need, kõik need tsitaadid on kõige autori truud tema raamatust. Ja meie oleme siis kutsutud kõik aktiivselt osalema, eelmine kord oli see meil no, väga imeliselt õnnestus, et me olime vabad, avameelsed, konstruktiivsed ja siirad. Et hõigake siis kohe vahele, kui on midagi, mis on küsitav. Ja no palun andeks, ma loen maha, et siin mitte liiga isekas olla paljusid asju. Nüüd olukord, mis on raske, me nimetame raskeks olukorda, kus meil on kiire, kus me oleme väsinud, kus lapsed teevad midagi sellist, mis tundub meile on väljunud kontrolli alt. Ja seal nüüd me hakkame liikuma vastamise poole, mis see vastamine on. See tähendab, et me peame saama olukorra enda kontrolli alla. Ja siin autor mõtleb, me peame kontrolli alla saama, mis te arvate, keda või mida? Ise ennast. Oleme head ja kiired õppijad. See ei tähenda, et me kontrollime, et mis toimub, kas mingid asju lendab või kas toimub mingi kaos, vaid seda, et me saame aru, mida ma teen. Ja ma kontrollin ennast või ma saan aru, et praegu on keeruline hetk, järelikult mul on valmidus töötada nende pikkaajaliste eesmärkide nimel. See on kontroll. See toimub sees pool ja seda võib nimetada siis nii-öelda kreekakeelse nimetusega metanoia, kus on meele parandus. Kas meie meel, meie tähelepanu on suunatud välja või jällegi see tagurpidi pööratud perspektiiv, see on suunatud sisse. Mis toimub? Me näeme, et väljaspool meid toimub midagi, mis ei ole meie poolt oodatud või soositud. Ja läheb tähelepanu sisse, mis toimub minu sees. Kõigepealt kontrollin ennast, aga see nüüd ei ole see küüned peopihku kontrolli vaid hoopis midagi muud. Siin on nüüd see raamatumalt näide tema tütre passia nii lauadel seisides. Meil oli sellest eelmine kord juttu. Et ta tuli töölt, oli väsinud ja nägi, et toidu laua peal seisab üks tema tütardest, teised on seal ümber ja käib suur kaos. Ja muidugi ta tahtis kohe, eks ole, minna ja öelda rangelt, et laua pealt maha, meie pärast laua peal ei seista, tal, eks ole, ta vihastas, siis ta tuli kohe meelde mõte, et mida oleksid teinud tema vanemad, kui tema oli laps ja seisis, oleks seisnud laua peal. Ta, no, need on need esimesed spontaansed reaktsioonid, aga ta nüüd toob selle positiivse näitena, ta hingas sügavalt, siis eks ole ütles lühikese palve, tal tuli meelde see sama, et see on olukord, kus on vaja, mida on vaja kontrollida, ehk minu sisemist olukorda. Ja nüüd tegelikult meil on praegu plaaniseks ole üks järgmine loeng, aga see raamat on juba paks. Ja mõtlesin, et käime lihtsalt kolm loengut välja, et vaatame, kas on huvi. No praegu on näha, et nagu, kui huvi ei rauge, siis tegelikult on valmis õppeaasta lõpuni jätkama. Et see raamat edaspidi räägibki väga palju sellest, kuidas seda olukorda, mis nüüd on kriitiline, lugeda. Põhiliselt lugeda seda, miks laps nii teeb ja siis kuidas sellele nii-öelda vastata, ehk adekvaatselt suhestuda. Ja ta sai, eks ole aru, see on isegi, mis need väiksemad lapsed õikusid, et ta tahab lihtsalt tähelepanu, ta tahab lihtsalt tähelepanu. Ja ta läks siis sinna laua juurde ja ütles, et kas sa tahaksid kallistada. Ja ta tütar, eks ole, korraks kangestus ja ütles, et jaa. Siis nad kallistasid, tõstis tütreselt laua pealt maha ja siis ta küsis, et kas sa tead, mida tuleks teha, kui sa soovid kallistada. Tütar vastas kohe õigesti, see juba nii-öelda efekt oli toimunud, vastas, et ma peaksin ütlema seda, et ma soovin. Ja ta ütles, jaa, et teine kord, kui sa seda soovid, lihtsalt ütle, et sa soovid kallistada. Ja siis seal natuke hiljem, kui kõik oli juba rahunenud, ta küsis ka, et kuidas meie peres laua peal seismisega on. Tütar ütles, et meie peres laua peal ei seista. Ja noh, et see ühesõnaga toob sellise positiivse mudeli, kus ta suutis
seda olukorda lugeda ja saada aru, et seitsmelapselises peres oli hetk, kus lihtsalt keegi tunds, et tal on tõesti vaja tähelepanu ekstra talle. Et laps küsis tähelepanu ja tegi ennast sõna otses mõttes silma paistaks või tähelepanu vääriseks. Nii siis, tegu on ehk ameerikaliku kompositsiooniga raamatuga, ehk siis tõesti ülimalt meisterlikult komponeeritud, ta jälle kordab või tuleb teisiga ja siis kordab ja seletab nii edasi, et ma ka väga soo, Irina, su täna ei ole kaasas seda. Nii siis ta võõrutab meid loengutest, ehk nagu vabandust väga me siin õpetajatelegi ütleme, ma ütlen praegu enda nime, aga siin ütlen ka, et ära pane käima seda raadioliivikat, sest lastel toimub automaatne selle tausta raadio välja lülitamine. Et jutlustamine lihtsalt ei ole meie meetod, sest lastel toimub automaatne sulgumine nagu juba meil. Ja tegelikult nad on kodus, ma arvan, üsna sama meisterlik. Ta ütleb nii, et loengud, moraali jutlused, esiteks, et ei toim, lapsed ei kuula meid ja isegi kui nad tähelepanekud kuulevad, see ei jõua kohale. Küsimus oli, kuidas lapsed õpivad? Nad ei õpi loengutest, ega selgitustest. Kuigi, nad võivad hakata päris hästi teestlema, vaid nad õpivad nendest igapäeva elu võitlustest kõige kriitilisematest, keerulisematest hetkedest. Ja kui neid nii-öelda lapsed toodavad palju, siis järelikult nad küsivad, õpeta mulle midagi, mis on päriselt tähtis, mida ma tahan kogemuslikult teel omandada. Nii siis, ja me olemgi kutsutud, ma rääkisime enne kord, see on meie suur kutsumus, läbi nende nii-öelda, eesti keelest seda head sõna ei ole, see vastastikune mõjutamine või vastastikune toime, see niisugune sünergia isiksuste vahel, neid toimub lapse kasvatamise jooksul sadu ja sadu ja see vormib last oma vaheline suhtlemine alates sellest, kui laps on peostatud, mis on meie mõtted teda tervitades, teda saates, sünnitades, kuni meie siit ilmast lahkumiseni, see kõik kogu aeg toimib. Ja see on vastus meie palvete, et me tahame oma lastele õpetada midagi head, siis eelmine kord me rääkisime selleks, et just need kõige keerulisemad hetked on nii-öelda Jumala kingitus meile, et sul on võimalus anda edasi seda, mis on tõeliselt tähtis ja väärtuslik. Nii, konkreetselt õpivad lapsed sellest, kuidas me reageerime, kui nad halvasti käituvad. Meie reaktsioon, siis meie suhestumise viis. Ja kõige tähtsam, mida nad peaksid õppima, et hoolimata sellest me armastame neid, reageerime lugupidavalt, et nad meeldivad meile. Siis, kui nad tülitsevad, vastu räägivad, sõna ei kuula, siis avad avalja. Ja sellisel hetkel, kui on lapsed avatud imema endasse nii-öelda neid vormimise võimalusi. Ja seda ei juhtu siis, kui kõik on hästi. Et sellistel hetkedel, kui kõik on hästi, me oleme kõik ju enam vähem meeldivad inimesed. Aga jutt käib olukordadest, mis on rasked ja keerulised. Ja siis toimub südame, mõistuse, hinge, igavese substantsi kujunemine lapses kõige tõhusamalt. Nii siis, ta kutsub meid üles ikkagi neid raskusi, mitte ainult rasketel hetkedel, vaid ka seal igapäeva elus mitte elimineerima või mitte maha võtma, see on väga huvitav, kohe me jõuame sinna lähemalt, vaid ta nagu innustab neid lapsi jätma küllaltki sellistes olukordades, kuhu natuke need pinged või väljakutsed on sisse programmeeritud. Et ta ütleb, et kui iga ühel on oma mänguasi, kui kõik saavad seda, mida nad tahavad, siis näiteks kannatlikkust, mis on tohutu voorus, tohutu
on ta jupi. Et järelikult peab olema meeldivaid asju vähem kui lapsi, et nad õpiksid jagama. Ja näiteks, noh, enese kontrolli, muidugi ta ütleb, me teame, kui suur voorus see on, suhtlikus juhtida ennast, motiveerida ennast, kontrollida ennast, nad ei õpi seda, kui seda meie ei evi kodus, selgas rasketel hetkedel. Voorusi, mis omavad igavikulist väärtust, aga ka väärtust nende enda tulevases täiskasvanu elus, õpime ainult läbi võitluste. Teiseks, lapsed õpivad mitte siis, vaid õpivad rohkem, kui nad on sunnitud pingutama, näiteks, et jagada teistega oma asju või mingisuguseid hüvesid või kas või teadmisi ükskõik mida. Ja teiseks seda väga tugevalt väärtustab piir, milleni me jõuame, ja mis on ka olnud üheks ole nii-öelda kasvatus loos, missugune kord moes ja kord üldsegi mitte, et kas lastel peavad olema piirid või mitte. Ja ta ütleb, et need on üli väga kasulikud, on piirid. Sest igasugused piirid, igasugused tegelikult reeglid, mida me võib-olla soovime vältida, tahtes olla vabad, on ju tegelikult inimese kaitseks. Need on nagu ühed sellised päästjad, ülekõrred on reeglid, mida järgides inimene tegelikult saavutab selle sisemise vabaduse isekusest ja kadedusest ja väiklusest ja andestamatusest ja nii edasi. Et me piiride kaudu saame vabaks, kui me ütleme, et me soovime, et meie kooli lõpetajad oleksid vabad isiksused, siis me näeme siin ka iga päev, kui aut on nende jaoks piirid ja reeglid. Nad soovivad olla vabad, saamata aru, et see ei tule neile kasuks. Nii siis, need väljakutsed ja raskused ei ole mitte siis need mõtestatud, vaid üldse kõige mõtestatumad hetked, mille lastele õpetada, kuidas maailmas elada ja armastada. Nii siis, laste halvasti käitumist ei ole vaja karta või vältida, vaid sisemiselt tervitada. Me rääkisime eelmine kord sellest jonni hoogudest, et kui muutama suhtumist laste hüsteeria või jonni hoogudesse, siis esiteks need muutuvad pehmemateks ja teiseks, kui me võtame seda nagu komplimenti endale, ja mõistame, kui palju see mõjutab ka tema somaatilist tervist, siis sellest teab kõik väga palju paremaks. Nii siis, juhul kui me nüüd oleme jõudnud sinna, et igasugused raskused on meie elus ainult tervitatavad, siis mis on nendes raskustes meie töö riistadeks? Mis meil aitavad nendes väljakutsetes saavutada neid eesmärke, mida me siiralt loodame, et meie lapsi aitavad kasvada inimestena. Kolm kõige olulisemad töövahendid on. Esiteks, see, kuidas me elame päriselt tegelikult oma elu. Teiseks, see, kuidas me suhtleme oma lastega ja see puudutab nüüd seda reageerimist ja vastamist. Ja kolmandaks see, mida me lastele räägime. Mida te arvate sellest? Ma hakkab kõik vaikselt. Kui kõik on selline, et see enese distsipliin
Teete kõik see täna lõppen suure lohutusega. Et kuidas jääda ellu, kui sa oled lugenud vanemaks olemise käsiraamatud või käinud koolikusel, sellepärast, et see mõjub nii karmina. Ta lohutab, et me kõik ikkagi absoluutselt ekslikena oleme kutsutud jätkama lootusretkumist. Ta ütleski, et miks sa sinna lähed? Ma tahan parem lapse vanemine. Ei ole mõttu perfektseks, ei saa nii kui nii keegi, ei ole sinu juba harjunud. Meil oli selline ja ta oli ühe õpetajaga tore dialoog. Ta ütles, et tal oli raske olukord ja ma kutsusin talle abi, mis ilmselgelt kõigutas tema enesehinnangu alustalasid. Ta ütles, et mul on seda raske vastu võtta, sest ma olen perfektsionist. Ja siis ma olin sunnitud ütlema, et defineerime, kes on perfektsionist. Perfektsionist on see, kes on nõus minema läbi oma isikliku põrgu. Mitte see, kes nui neijaks hoiab staatuskood või perfektse skafandrit. Vaid see, kes on nõus mitte lihtsalt sealt isiklikust põrgust läbi minema, vaid seal ka viibima südikalt ja lootusrikkalt. Nii, lihtne tööriist. Ole see, kes sa tahad, et su laps oleks täiskasvanud. Tahad, et oleks õnnelik. Ole õnnelik. Usud, et tal on ilusam elu, kui ta on altruisti. Ole kohe altruisti. Nii edasi. Aga teate, see kõik ei ole nii lihtne. Sellepärast, et elu on müsteerium. Ja me ei tohi praegu mõelda, et kui mu laps mõnikord käitub ja sageli käitub väga-väga halvasti, et mina olen halb. See ei ole nii. Ja kindlasti ei ole halvad, vaid lihtsalt meil on väljakutsed ja ülesanded, mis meid inimestena kuidagimoodi aitavad neid samu eesmärke täita. Ja päris kindel on, et kellelgi ei ole milligrammigi rohkem. Kuidas suudab taluda? Nii, püha Porfirius, eelmise sajandi pühak ütleb, see, mis päästab ja teed lapsed heaks, on vanemate kodune elu. Laste käitumine on otseselt seotud vanemate seisundiga. Tõepoolest. Peeglid peeglis. Ja me sageli mõtleme, et kui meil on midagi sellist, mida me isegi enda eest nagu peidame, et see ei toimi. See toimib absoluutselt. See toimib absoluutselt. Ma mäletan, ükskord me kiirustasime perega kodust välja. Ja noh, nagu ikka, need kiirustamised, need lemmikud. Juba saatsime lapsed õue. Läksime tuvast tülli. Ja siis lapsed, kes olid illi kukud, seal tuvast väljudes, kus tõesti ei olnud mingit plahvatust toimunud. Me leidsime õue minest, et nad olid täiesti metsistunud. Nad ju ei kuulnud midagi, ei näinud midagi. Aga see loomulikult, need nähtamatud nahanöörid, see loomulikult toimub. Nii siis, millised peaksid meie lapsed täiskasvanuna olema? Kui abivalmid, hoolivad, lugupidavad, kannatlikud, ennast valitsevad, tugev usuliselt selles me mõtleme, noh, ütleme kindlameelsed või teadlikud, rahulikud, vastutustundlikud, me ei oleme. Ükskõik, mida me mõtleme, et meie lapsed võiksid olla, hakkame nii elama. Kuidas siis kehastada kõigis nendes vanemlikes kokkupuudetes, mis tegelikult on ju vältimatud. Ka see, kuidas me elame oma tööelu, mõjutab päevad meie lasteelu. Ja kuidas kasvatada lastes?
Nii. Vanemaks olemist ei saa taandada võtetele ja tehnikatele, sest just meie käitumine või meie päriselt olemine õpetab kõige rohkem. Et me oleme teinud tegelikult väga palju head, me oleme toonud lapsed heasse kooli, me oleme neile huviharidust annud, me oleme kõik hästi pühendunud vanemad. Ja palju nagu mõtestanud laste kasvatamist. Aga see kõik on kõki-mõki võrreldes sellega, kuidas me tegelikult elame. Kui tahame õpetada enne mõtle, siis ütle, siis peame ise enne nendega suhtlemist mõtlema ja siis ütlema. Suhtu teistesse lugupidavalt. Ta peab seda nägema, et meie suhtume lugupidavalt. Kui me tahame, et me rääkisime sellest eelmine kord, et kui uurida pühakut elulugusid, siis sageli nende vanemad on olnud ise igatsejad või siis näiteks märkrite vanemad sageli muidugi just vastupidi. Aga nagu me ütlesime, see kõik on müsteeriumus. Lapsed õpivad, mis on tõde enam sellest, kuidas me käitume, kui sellest, mida me ütleme. Ja kui nad näevad käituvad meid ühel viisil kodus ja teistmoodi väljaspool kodu, siis nad usuvad, et kodune käitumine on päris, aga väljaspool vaja teeselda. Seda on võimalik lastele ka seletada, et me kõik peame ennast kodus tunna vabalt, see on meie kindel linn ja varjupaik. Ja me kõik pingutame, et võib-olla väljaspool kodu vähem inimesi traumeerida, solvata, neile liiga teha. Et ka meil on olukorrad, kus me oleme võimelised rohkem ennast kokku võtma ja on olukorrad, kus me vajame, et me oleksime lihtsalt ainult need, kes me oleme. Nüüd ongi võimest need piirid nagu täiskasvanud, et sa ei lähe suvalise inimesi ei ütle talle midagi ebakohtu. Õige, kus juures parem öelda ebasündselt. Noh, mitte, et suvalisi inimesi oleks olemas, me õpetame siin koolis, et meie vend on meie elu. Aga et lapsele, seal on need piirid meil, sest see on meie vastutus, eeskätt meie kutsumus, meie kõige kõrgem kutsumus. Üks kõrgetest. Nii, ja ta lohutab, ärge muretsege, et teie lapsed ei kuule teie sõna. Olge mures, et nad vaatavad teid. Alati. Ja selles mõttes näiteks koolis me näeme seda, kuidas lapsed on eksperdid. Juba esimene klass saab kiiresti professionaaliks. Meie piisab pilgust, et aru saada, kes tuli, mida ta tahab, kuidas tema ka peab, kuidas tema ka võib. Nii, nüüd väga palju sõltub lapse nagu arvamisest enese kohta ja me näeme koolis seda palju, kuidas võimekas laps, kellel on enesest negatiivne arusaam, ei realiseeri. Need võimed ei käivitu. Ja kuidas laps, kes võib-olla ta ei olegi nii, noh, kuidas nüüd öelda, ei sõelda, et ta andekas, aga ütleme nii, et ta võib-olla ei ole nii võimekas. Aga tal on niivõrd tugev, mina pilt, niivõrd positiivne arusaam elust, endast, teistest, kuidas see teda liigutab ja energiseerib. Ja ju sigatüüka koolijuht Dumbledore ütleb, et meid ei identifitseeri mitte meie võimed, vaid valikud. Ja siit võiks parafraseerida, et lapsi identifitseerivad nende vanemate valikud. Valikud, kuidas ma suhtun oma lapsesse. Ja siin tegelikult see ka pingutuse ootus on tegelikult hea valik. Aga teda ei saa sellesse jätta üksi, vaid peab olema absoluutselt kontaktis siis, kui tema pingutab. Ja tema pingutus on võimalik, sest mina pingutan.
Ja nüüd me oleme rääkinud sellest kiitmisest ja sellest tuleb kohe lähemalt, et mitte kiitmisest ei kasva lapse eneseinu, vaid see, kui sulle, kes peavad endast lugu, peavad ka teistest lugu ja kindlasti see, kui last tõrjume, kritiseerime, ründame, see, kui me väär kohtleme ja üheks ju ametlikuks väär kohtlemise liigiks on ülehoolitsus, siis need lapsed võtavad omaks ka ise enda kohta eeskätt negatiivsed ja destruktiivsed ideed ning projitseerivad neid teistele. Kuidas see ülehoolitsus või poputamine, ta muudab lapse ise seisusetuks, abituks ja ütleme selliseks ohvri rollikandjaks. Siin on ütleme see nii-öelda teotsentriline perspektiiv, mis tuleneb ütleme iga inimese väärtustamisest lähtuvalt sellest, et Jumal teda armastab. Ja kui me tajume lapsi eeskätt seetõttu absoluutselt väärtuslikena, siis kuskil sügavalt südames võtavad lapsed selle enese väärtustamise, mida nad kannavad üle teistele seeläbi, õnnestuvad paremini, võtavad selle omaks. Nii siis neil on vaja õppida tingimusteta armastus selle läbi, et nad kogevad vanemate armastust ja lugupidamist siis, kui nad käituvad valvasti. On vaja piire, on vaja väljakutseid, aga on vaja seda, et üks kõik, mis juhtus, ta meeldib neile ikka. Nüüd selle aluseks on aru saav igast inimesest kui Jumala ilmutusest. Ja taustaks on väide, et iga inimene on kui Kristuse ikoon. 8. sajandil olid, kuigi juba apostlite ajast on ikoone kummaldatud, olid ikoonide nii-öelda sellised hävitamise oli periood ja vaidlused, et kas on võimalik Jumalat kujutada või mitte ja see, et kolmanu Jumala teine lühkostas poeg on ilmunud inimihus, teeb võimalikuks Jumala isiksuse kujutamise mateerias. Ja nii nagu me ei kummarda ikooni, vaid austame sel kujutatud, väljendame armastust ikooni kujutatud isikule või sündmusele, mitte kuidule värvile. Samamoodi tegelikult me kummardame iga inimese näol Jumala, sest me kõik oleme selle järgi loodud. Nüüd, kui me vihastame, siis me ju ei rüüsta ikooni, mis on püha. Aga miski pärast kritiseerime või niikord alandame, vihastame laste peale. Ja see on sama, mis ikoonide rüüstamine, ütleb autor. Ütleb, mida teeme vähimale vendadest, teeme Kristusele. Aga me ei kummarda seda puitu ja värve, kuigi nendega on kujutatud pühad inimesed, keda teeb pühaks see, et nad on, ütleme, jumalikus nendes on pääsenud võidule, jumalikud omadused, jumala sarnasus. Siis samamoodi, kui me anname järele laste ja nõudmistele, pokutame neid kummardama oma lapsi, siis see tegelikult on samamoodi pühaduse teotus, ütleb auto.
ebajumala kummardamine. Ta toob näite sellest, kuidas me ütleme, kui laps saab ise valida, mis toidud on tema sünnipäeva laual või mis riietega läheb ta peole, siis see on lugupidamisest tema vastu või tema austamine. Aga kui laps saab iga päev dikteerida selle, mis on pere laual või on perekondi, kes ei saa minna õhtul kuskile üritusele lapsega koos, sest laps ei nõustu panema neid ainsaid puhtaid tükse, vaid tõmab oma lemmikuid, siis siin on midagi läinud viltu. Ütleme, kui laps türaniseerib perekonda, see kahjustab teda ennast, last. Kui tahame õpetada lastele lugupidamist, peavad nad tunna meie lugupidamist. Kas sellisel hetkel, kui nad vastu räägivad, auguvad, ignoreerivad. Kui tahame, et nad kuulaksid, peavad nemad tunnma, et neid kuulatakse. Siis, kui nemad meid ei kuule. Ja mis teeb selle erinuse võimalikuks? See, et neil on luba olla lihtsalt laps. Meil on kutsumus olla täiskasvanud. Meil ei ole samal pulgal. Nii siis vanemaks olemine ei tähenda seda, et õpime kontrollima oma lapse käitumist, vaid seda, et õpime vastama meie, ehk ise ennast kontrollima. Tõhusalt, kannatlikult järjepidevalt halva käitumise ilmingutele. Ja ta kordab, just need on need kõige magusamad hetked. See, mida me räägime, kuidas me räägime, missugused me oleme, avaldab meile pikaajalist mõju. Pidagem siiski silmas, et rääkimine on kolmandal kohal nende viiside hulgas, kuidas saame oma lapsi mõjutada. Ja meil on kiusatus sellega piirduda, mõelda, et me oleme neid hästi õpetanud või me oleme neile rääkinud. Aga olulisem on see, kuidas me elame, kes me oleme. Ja missugune tõepoolest on meie see põhiline vastus küsimusele, kuidas elada, kuidas elada. Õde Magdalen kloostrist, kus me käime sageli regulaarselt ja nagu me ütleme, oma doktorantuuris õppimas Inglismaal Essexi klooster, seal on fenomenaalne Õde Magdalen, kes on kasvatanud üles mitu põlvkonda. Ja see on lause, mis on minul küll kogu aeg kõrva taga. Et kui on raske olukord, siis ära räägi lapsega, vaid räägi lapsest. Ja me oleme siin koolis püüdnud hoiduda. See ei ole alati välja tulnud. Ja jumalast rääkimisest, aga me oleme püüdnud samamoodi enda sisemist fookust pöörata sellele, et rääkida lastest Jumalaga. Ja see on üks müstiline viis. Mille üle meil hakka olemast hämmeldunud. Nii siis, igas vanemaks olemise situatsioonis me kas töötame nende pikaajaliste eesmärkide nimel või õõnestame neid destruktiivselt, aktiivselt, kuigi me seda ei kavatse. Ja nüüd me õpime siis, kuidas vastata ja mitte reageerida. Ja sellele kulutab autor palju energiat. Tsitaat postit raamatust. Iga inimene olgu kärmas kuulema, pikaldane rääkima, pikaldane vihastama. Ehk siis esimene asi mõista, mis toimub lapsega, mis toimub ise endaga. Näide, kuidas 4-aastane õde, 2-aastast õde lööb, kuidas autor vihastab. Ma ei mäleta seda.
Kas sa ei Riina mäletad? Ma unustasin seda üle kohta. Ma mäletan, et see piirid näiteks, kuidas piirid jalutas oma... Jah, mängu muru niidub ikka. Ma mäletan, et seda väga jõuame sinna vist üsna varsti. Võibolla toome siis siin kohe, et ei oleks pettumus publiku hulgas, et kohe selle teise näite ja jäägu siis see, mis praegu meelde ei tule, järgmiseks korraks väikseks nagu ette nagu võlaks ootama võlakirjana, mis vajab unastamist. Et järgmine kord püüame seda näite ära jutustada ja meelde tuleta ja vaitavad meeles hoida. Ta rääkis väga huvitavalt siis juhte näidet, kuidas nad läksid perega pühapäeva pärastlõunal jalutama. Ja 4-aastane poeg Markus oli saanud äsja just kingituseks mängu muruniidupi. Ja nad läksid, ma kujutan ette, siis selle oma 7-lapselise perekonnaga sellise nagu toreda kooslusena ja see poeg pani selle muruniiduki sõiduteele. Vedastada. Ja isa ütles, et me sõidame muruniidukiga ainult kõnniteel. Ja küsis, et kas sa tead miks. Ja ta ütles, jah, sellepärast, et kui ma sõidan sõiduteel, siis see mõni auto võib mind vigastada või liiga teha. Ühesõnaga teooria nagu ikka oli tugev. Ja isa ütles, et jah. Ja siis nad kõnivad edasi ja ta varsti kuuleb, et see mängu muruniiduk koliseb või sõiduteel. Ja siis ta ütles, et ma kordan, et me sõidame mängu muruniidukutega kõnnitee ja ta kirjutas, et kõikidele õdedele oleks sellest piisanud. Aga mitte Markusele, sest varsti ta kuulis uuesti. Ja ta toob nüüd ühesti selge reegi, et kui mingisugune selline ootus on kõlanud 2 korda, siis 3. korda ei tohi enam kõlada. Ei, aga ta hoiatas. Hoiatus. Ta veel soovitab seal vanematele, et rohkem ei ole mõtet hakata kordama, sest siis tekib see katkise gramofoni sündroom, et kogu aeg see käib lihtsalt oma soodu. Või et kui palju ma pean kordama või noh, need on hull praasid, mis võib unustada. Ja siis ta ütles pojale, et kui sa veel paned selle sõidu teele, et siis ma viin selle ära. Ja siis muidugi poeg pani selle sõidu teile ja siis ta ise kirjutab ka, et õnneks minu kodust on väga kaugel. Aga et ta võttis rahulikult, siis selle muruniiduki ja viis ära selle koju. Ta ikkagi lahendas selle olukorra nii, et ta jäi oma sõnadele kindlaks. Ta näitas, et sinu turvalisus on mulle tähtsam kui see ajutine eile lahutus või selline. Ja põhiline, et ta ei lähe vihaseks. Et ta ei kaota enese valitsust, vaid ta teeb sellise isaliku kindlusega ja kõik kodus nad tõenäoliselt siis võibolla veidi, ma eriti mäletan, rääkisid sellest veel. Ühesõnaga see õppetund oli selge. Nüüd ta räägib, missugused on siis need meie selles tööriista valikus need valed tööriistad. Millega me keerulistes olukordades läheme asja tegema hullemaks, ehk töötama vastu nendele ideaalidele, mida me soovime, et ta kehastab täna homme täiskasvanu igatus. Nii, reaktsioonide definitsioon. Nüüd on automaatsed, instinktiivsed sõnade teod, mida me ütleme, teeme oma lastele ilma pikema mõtlemise või kaalumiseta. Ütleme, see meie kuldasema. Kõik vanemad reageerivad erinevatel põhjustel, erinevatel viisidel. Ja reageeritakse impulsi mõju, et korrigeerida, juhendada, vihastada, kritiseerida, hinnangut anda, süüdistada, karistada või järele anda. Siis, kui lapse käitumine võib-olla masendab, piinlik meie kannatuse piire ületab või šokeerib. Ja me tunneme, et me ei kontrolli olukorda, sest meie vanemlik autoriteeti õõnestatakse. Asjad, mida me teeme,
Ja mõnikord kuskil kaubanduskeskusest vaatad, kuidas noored vanemad reageerivad oma lastele. Ja siis ma saan aru, et nad reageerivad sellepärast, et kõik reageerivad nii. Et lihtsalt reageeritakse sellise, no näiteks üks, no kas see autor nimetab seda nii-öelda oma lemmikuks või noh, kuldne klassika on see, et ma lähen, et kui sa ei tule, et siis ma lähen. Või teine asi, et kui laps jookseb ees, siis täiskasvanud jooksevad järele. Kas tohib küsida, ja. Ka seal raamatus oli kirjas ka, et mis selle pojaga siis toimus selle hetkel, kui ei saa selle muuri järele või eva? Ah, see nüüd, ühesõnaga, kuna see ei olnud midagi sellist, et ma nüüd krahman ja lähen, kui see oli hästi rahulik, kindel, vihastamiseta, siis tegelikult poeg on sellisel hetkel väga rahu, kuna ta kogeb, et pandi turvaline piir. See ei olnud kellegi võimudemonstratsioon, et kes siin nagu kõvema katt, just mitte see niisugune, eks ju, vaid et tal oli ette öeldud, ta teadis, miks see nii on. Et sõltub, kuidas me nii-öelda siis selles olukorras, no see sõna reageerima meil teises tähemises kui tema, meil on ta tavakasutuses, et need kõik on reaktsioonid, aga ta teeb väga-väga selgelt antagonistliku vahet. Ja. Ma arvan, et on võimalik ette kujutada, kas stsenaariumi, et laps ei ole õnnelik ja saanud põhida rahulikult, et on mida siis teha? Jaa, temaga koos see frustratsioon üle elada. Olla temaga hästi kontaktis ja aidata tal taluda siis see pettumus ja viha, mis on ju tegelikult loomulikud. Et mitte teda jätta üksi, mitte teda hukka mõista, et tal on see, nagu tema ütleb, et lastele on lubatud kogu children stuff. Aga kui see viha on suunatud sinu vastu, siis sa ei saa ju seal teda elutele kinni ilega seda kaas elanud, et on väga selgelt suunatud sinu pihta, siis seal on ju väga raske teda hoida. Ennast hoida. Ei, aga teate, näiteks kui laps suunab meie vastu, siis me demonstreerimegi seda, et jään täiesti rahulikuks. Ja pärast võin öelda, et see oli minu jaoks parem kogemus, näiteks, et sa lõid isa. Aga me lähme siit koos ikkagi rõõmsalt edasi. Me oleme nüüd leppinud ja et inimeste vahel juhtub, aga me oleme alati üks teisele kallid ja lähedased. See on see, et kas sa tahad kalli ja mentor kui? No see peab olema hästi võtla, kui ta ütles, ning kas sügavalt sisse, eks ole, noh, issand aita. Aga tegelikult see on niimoodi, ma julgen nagu öelda, et see on treeningu küsimus ja nagu iga lihas tegelikult kuuletud treeningule ja keegi meil siin teadis, et harjumus kujuneb välja 21 päevaga. Et tegelikult see ei ole mägede taga ja see ei ole kärgis saamatu. Niisugune hoiak. Meil oli augustis õpetajatega koolitus ja pedagoogikas asjalt saanija. See on nii-öelda selle, kuidas seda eesti keelde tõlkida, kaemuslik pedagoogika. See tähendab, et ma näen midagi enamalt igas lapses, igas olukorras, kui füüsilise silmaga on näha. Ja meile seda koolitust viis läbi Petseri kloostri munkpreester Risan. See põhineb sellisel nii-öelda iidsel kloostri praktikal, kuidas puhastada ennast, et näha igas olukorras nii-öelda Jumala perspektiivi ja selle kaudu nähes last me omandame mis tahes olukorras, mis tahes inimesega täieliku rahu. Ja nüüd kui laps ründab meid, siis seisund on nakkuslik. Piisab, kui me sellel otsustaval hetkel oleme täiesti rahulikud ja näiteks suudame olla tänulikud, siis tegelikult ta kogeb midagi,
mis on absoluutselt hindamatu. Ja see mõjutab ja kujundab teda. Ta saab kogemuse, kuidas väga keerulises olukorras olla rahulik. Ma vaatan mõnda meie koolilast. Ma mõtlen, et see on täiesti püha inimene. Sest mõned lapsed on nii võrds toimised. Ma ei tea, kus nad seda on õppinud. Kuidas nad on selle saavutanud? Nad on lihtsalt, noh, nad just nimelt on nii-öelda kaemuslikud inimesed, nad näevad seda olukorda lihtsalt üle. Näiteks seal toimub mingi jama, nad nagu vaataksid sellest läbi, sellest üle ja nendest kiirgab rahu ja teised ei saa aru, kust see tuleb, iga tahes see mõjutab kõik. Tahad isa koju viia? Mis plaan teil on? Ei ole plaan. Seda ma tean. Kas seal juures, kui ütlen, et ma suudan olla üksjurangi? Kas ma võiksin midagi öelda? Mul on tihti selline tunne, et kui ma hakkan ütlema, et sa olid peegeline, siis ma natuke nagu osaksin selles. Ma saan aru, et sa oled praegu omane, et see tundub mulle, et ma olen ikkagi kõrgem. See on, noh, see on ütleme see sama kordoni, teda kogiga, millest ka eelne kordoni juttu. Ja seda peab jälle jälgima, kuidas öelda. Tegelikult me tunneme ära, eks ole, et me teame tegelikult, et laps tuleb koolist, ta on olnud tõesti pinge intensiivne päev ja siis on kellegi ka kuskil näide see, noh, mingisugune nii-öelda murdunud küpsise sündroom. Et ta tuleb, eks ole, just kui kõik on hästi ja siis ta jääks, kui murdub küpsis, ja ta plahvatab selle pisarad voolevad, kõik on nii alvasti, ma ei tea seda. Me peame lihtsalt aru saama, et ta sellel hetkel, noh, kui nii võib-olla tervendab ka ennast. Ja siis tuleb, tähtis ongi see olla kontaktis, kuulata, vaadelda päriselt, mitte mõelda millelegi muule. Ja siis, et ta õpiks tegelikult pikas perspektiivis ka ennast endaga toimus mõistma. Näiteks, ma lihtsalt olenki praegu väsinud, see tuleb sellest. Eks ta tuleb millestki muust veel. Aga väsimus toob lihtsalt esile midagi, mis meis ka on. Ja tegelikult see ei kao enne viimast hinge tõmmet. Seda me saame teha siis, kui ta see esimene tunne on läinud. Me teeme seda viimse hinge tõmmet. Aga tähendab, et mingil hetkel nüüd küsimus, et kas see öelda või öelda seda, noh, nii-öelda peegeldamist. Siis ma arvan, et see tegelikult pikas perspektiivis toimib. Kui me just ütleme seda hästi rahulikult ja sellest nagu empaatiliselt, tundes seda sama, et ma näen, et sa oled praegu täitsa väsinud. Muidugi üks laps ei nõustu sellega, vaid tal on vaja, et see küpses praegu kokku liimitaks või midagi kindlasti kohe peab tehtama, aga see ikkagi juba leevene, et see lihtsalt nõuab kannatust eelne kord ka üks nendest põhiteesidest oli, et need asjad on hästi nagu nõuavad aega ja ei toimi nagu üleöö, vaid pikka ajajooksul. Et ma arvan, et see peegeldamine on hea, aga meil ei tohi olla seda nii-öelda psühiaatri häädlet. Jaa, palun. Tõesti. Jaa, palun jätkake. Et vaid me peame olema siin nagu need osalised. Selles samas olukorras. Nagu sees, ta on väsinud, pisarad purskavad. See on elu. Me oleme selles koos. Ja mingis mõttes ongi see sama pingutus, mida on vaja. Et kunagi keegi ütles, et kui meil on rahuaeg, siis me oleme nagu ütleme üks selline tiigikene, millest paistab ainult see pealispind, kus väike sillerdab, kõik on täitsa nagu läbi paistab ja ma mõtleme, et täitsa Nietzsche'u enda kohta. Et pole väga vigagi, kuidagi ikka saab. Aga siis tulevad need olukorrad, mis, noh, ütleme nagu selle muda põhjast üles tõevad. Ja ütleme, need põhjad on meil ikka suhteliselt põhjatud. Ja siis on nad oi, mis sugune, eks ole, väga selline kibe ja segali supp. Ja see nüüd ongi reaaliti. See on aeg tööks, ma sõbe, ütlen ma enda. Et, noh, õnneks me ei ole sellest hakkamatult, aga
see ongi see, hoia ma meel põrgus, ehk ole realist. Aga ära peida meel. Selline pidi ka tänulik olema, kui mingisugune selline jama tulema, sest see on hea, et alateadus välja pääsa, siis sa saad tema nüüd tööd. Täpselt nii on. No, õpetajatega me räägime siin, et meil kõigil on alati mingisugune peatükke siin. Lihtsalt iga ühel on see peatükke ja erinev. Sa pead teada, mis teema sul on käsi. Ja see, mida see koolitöö ei jäta üldse teist võimalust. Sest, noh, üldse see keskkond õpilas, et see töö isenesest alati avab uue lehekülje, järgmine peatükk, lugupeetu, on see. Paluks võtta jalad, kuidas nüüd öelda, töösse. Reaktsioon, et neid nüüd vastandades on siis lühiajaline kiusatus, ehk tegelikult selline vale impuls. Kui me räägime askeesist, ehk impulsi kontrollist, impulsid ära tundmisest, kui kõrval mõtetele mitte reageerimisest, siis need reaktsioonid, mida me teeme automaatselt, kui me näeme, et ikka nii kuskil keegi teeb või meie ka tehtud, siis need on lühiajalised kiusatused. Reaktsioon, reageerimine, on tavaliselt suunatud sellise käitumise peatamisele, mida me ei soovi lühemas perspektiivis näha. Mitte oskuste, käitumise ja vooruste õpetamisele, mida soovime näha pikas perspektiivis. Ma arvan, et palju lihtsam kuulata neid, kes olid eelmine kord, et meil on nagu ütleme see, noh, kuna tal on niimoodi selge mõtteviis. Reageerimine töötab vastu laste õppimisprotsessiga. Nad küll õpivad sellest midagi, aga nad õpivad halba. Reaktsioonid on seotud eelkõige meie vanematega. Need on meie põhised. Tegelikult need on enesekesksed. Kuigi me tahame jääb nagu ikka ka välja kukub, tegelikult nagu selgub vastu pidud. See on meie tuju, meie ootused, meie impulsid, meie hirmud, meie hinnangud lastele. Kui me oleme heatujulised, me talume. Kui me oleme ärritanud, väsinud alastus, me reageerime. Lapse käitumisele reageerimine nihutab fookuse lapse valikutelt vanema seisundile. Kui reageerime, kahjustame oma lapsi, kahjustame oma suhet nendega. Praegu hetkel tekis kahtlus, et ma räägin liiga pikalt. Mis on meil kell? Kahtlus vastas tõele. Meil on aega nüüd tegelikult 50 minutit. Eelne kord me rääkisime tund aega, siis arutasime. Et lähme edasi. Ja, aga teeme nii, et ainult tingimusel, et te segate vahele. Ma olen planeerinud valesti ja liiga palju. Eks teeme nii, et te kohe tõstate ja hõikate ja vaidate. Reaktsioonid puudutavad tundeid ja ei ole läbi nii-öelda tunnetatud, mõtestatud. Nad on juhuslikud, ebajärjepidevad, jäärmuslikud. Nii, kuu aega välja mängima ei saa. Noh, täna pole enam toa neid aresteid tehta, aga no, ma mäletan nüüd lapsepõlvest klassikaaslaste. Oli koduarest. Täna päeva see... Noh, tuleb vastupidine, kui ühistupak. Nii. Siis paneme selle asja üldse ära. Noh, meie lapsepõlves ikkagi oli ju igas heas kodus raamatu riiuli vahel vits. Kas ma võtan vitsa alla? Ja just see, nii kui sa kohe praegu ei tule, siis ma lähen ilma sinuta. Aga kuivõrd see devalveerib üldse seda, kui sa sellise katteta niisugusi lubadusi nagu nii öelda, teed, et seda teevad ju väga-väga paljud. Seda teevad väga-väga paljud, väga-väga tihti. Ja selles mõttes see, lihtsalt me teeme sellest, et nii tehakse. Aga tegelikult, noh, seda lapsid ei arva, et me jätame neid kuskile kaubanduskeskusesse. Või, noh, see ongi mingis mõttes, noh, nagu öeldi, eks ole, mees sõnast härga sarvest. Kus need sarved on? See võib olla tegelikult väga individuaalne, mõni laps võibki tegelikult seda sellisena võtta, et tal tekibki mingi hirm, üks kõik, kui sa lähed. See on muuses väga õige märkus.
sest paljudel lastel on see mahajäämise hirm. Aga kui teil on kogu aeg öelnud, või noh, me näeme ju seda hästi palju, täitsa nende teletupsud, eks ole, tada, emme läheb, noh, kuhu sa emme läheb, kuhugi sa ei läheb, miks sa nii teed? See laps ei saa aru, ei saa aru. Ta mõistus ei ole seal tee, et ta looks seda seost selle just, teo. Just, ta ju ikkagi... Lastel on vajadus uskuda oma vanemad, kinkida neile autoriteet ja nad on selles väga, väga järjepidevad. Sest teisit ta ei ole võimeline kasvama, kui tal ei ole ideaale. Eeva isa. Ja, mul oli selline kommentaar, siin oli väga eksti öeldud, et me pidime reageerima siis, kui me oleme väsinud eksi. Aga et mitte reageerimine või vastamine tähendab viisa pingutust olukorrast, kus sa oled väsinud eksi. Aga no, kui inimene on väsinud, see tähendab seda, et tema energiatase on veidi madalam kui tavaliselt eksi. Ja kui ta teeb veel viisa pingutuse, see tähendab, et see tase läheb veel madalam. Ja nii võib nagu, noh, see läheb rulli peale, kõik veel hetkel, kui pingutust on liiga palju. Ja nii võib ka nagu kõikas või haiglani või suhtes. Kui seda kus seda ei nagu juhu ja energiat võtta, et nüüd ei reageeri. Siin on üks nõks. See on religioosne. Kui ma seda ütlen... Ei, ma tean. Et usk peab olema väga tugev. Tegelikult mingis mõttes me elame kogu aeg olukorras, kus me peaksime tunnistama, et ma ilma sinuta ei saa. Ja see lisaenergia tulebki sünergia näo, milles me oleme nähtud, et te elame. See, et me siin oma peab omast jõust, see tuleb lihtsalt suurest armulikkusest, et inimene on niivõrd kompensatoorne. Et inimene saab, kui ta ütleb, et ma ei vaja kedagi midagi, et ma saan null neljaks, ma töötan ennast üles, rajan oma elu, siis tegelikult tal on ikkagi see toetus olemas. Aga absoluutselt teine tase on öelda, et tunnistada, et ma ei saa, ja siis tegelikult tuleb energia, mida inimesel ilma selleta ei ole unes, nagu võimalik ette kujutada. Et ütleme, kui inimene on otsustanud, noh, nii-öelda, kui me võime nimetada perekonda ka ristiks, mis on ühtaegu suremine ja üles tõusmine, kui ta tunnistab, et ta ei ole seda võimeline inimesele üksinda kandma, siis tegelikult läheb see kõik nii-öelda väga kergeks ja lihtsaks. Kaasaratud ajal, kui ta on täiesti väsinud, siis omandavad need hetked, mille saab kas väsimusest, ehk omamata vähimatki vastupanu nendele impulsidele, omandavad need hetked absoluutselt teise tähenduse, ehk vajaliku kogu, ütleme, selles süsteemis, kui nii võib nimetada perekonda või kooli näiteks, omandavad vastupidise tähenduse, kui see paistab nüüd selle vettu. Nad omandavad nii-öelda väga-väga positiivse tähenduse. Lihtsalt meil on kuskil aru saanud, et meie elus ei tohi olla raskused või et ebaõnnestumised või täiesti tühjaks jooksmised on midagi, mida on vaja vältida. Nad on vajalikud meile. Ja. Siin võib olla tegelikult, oks, kui inimene on üle väsinud, siis tegelikult loomulikult võiks öelda, et ta ei jaksa reageerida. Isenest ägestumises, seisundis või vihastamine võtab palju rohkem energiat, kui näiteks armastusega suhtumine. Tegelikult loogika ju olnud see, et kui sa oled liiga väsinud, sa ei jaksa reageerida. No mingi seisund on ka selline, kus sa ei jaksa näobad kärbest pühkida. Jah. Et tegelikult ka need on vajalikud ajad elus. Juhul kui... Ma ei ole
No, see kõik ongi, kui ma seda siin nüüd lugesin ja valmistasin, ma mõtlesin, et need on niivõrd mitte universaalsed tegelikult. Iga laps, iga perekond on niivõrd unikaalne. Irina. Часто мы реагируем, повторяя опыт, реагировали наши родители. Даже фраза те же самые. Sageli me reageerime automaatselt nii nagu reageerisid meie vanemad, kasutades isegi täpselt samu väljendit, mis veel kord tõendab seda, et see, mida me ütleme, salvestub aastakümneteks. Siin me kuulad vandus, et mina nii ei tee. Siis kuskid see kriitil seal hetkel ikka tuleb. Slavad ju just. Samade sõnadega ja ka juhul, kui me ütleme, et ma ei hakka kunagi nii tegema. Me kordame seda. Kus kõige keerulisem ongi see, tegelikult see on see teoorias, sa oled nagu tugevalt, kui see olukord tekib, et ära tunda, et nüüd on see hetk. Et praegu on vähemalt internetis on mingi aeg levis see, kuidas kas pandi randa ümber ja mingi paerle emale. Et see oli nagu see märk, mis õigus, see tähendas seda, et ta tuleb nagu meelde, et mitte karjuda. See oli mingi karjumisega seoses, et siis võtab ühesõnaga ära, kui isa tuleb. See on väga õige, et on see ära tunnise hetk, et tõesti nii-öelda teore või see nagu tore ja ilus ja keeregi osa elust. Ei ole ju probleem. Kas tunnete ka seoses mul üks küsimus, et kas see selge see, et ei tohiks impulsi ja sellist instinkti järgida kohe, aga teines on see, et laps võiks ikkagi teada, et sa oled väsinud või et sul on hartu või et sul ei ole õnnestunud miski ja nii edasi, et seda nagu ka varjada ja kogu aeg olnud ja naerata, et laps vanem ei ole ka mis on. Lapsed tajuvad ikkagi seda, mis on tegelikult, mis tegelikult on juhtunud isegi, kui nad näiteks ei tea kõike, nad tajuvad seda alati ja see mõjutab neid. Ja kui ta on nagu sõnastamata, siis ta tegelikult on palju hoomamatu, et sellepärast kõik need sõnastamised isenesest on kasulikud. Aga ma arvan, et lastega on hea mõnikord ka rääkida ja öelda, et ma olen, kuigi ma olen täiskasvanud, ma olen ka ainult inimene, ma olen ekslik ja kui ma olen väsinud, siis ma ärritun kärgemini. Ja noh, alati ikkagi need andeks palumised ja seletamised pärast. No, väga, väga kasul. Ja lapsed ka niimoodi õpivad. Et ma arvan, et seda on hea kommunikeerida profülaktika mõttes. Ja noh, ütleme väljendada ennast. Nii siis, need reaktsioonid on avaldused, mida tehakse hetke ajal, just see sama, eks ole, et ma teoreb tean, aga võt see hetk on nüüd käes ja siin ma siis nüüd plahvatan. Ja kui vanemad rahunevad, mõistavad nad, et nad ei saa, siis neid avaldusi, et ma lähen ära, kui sa ei tule. Ja muudavad meelt. Ja see õpetab, eks ole, lastele, et see, mis vanem ütleb, seda tuleb eirata, sest kui ta rahuneb, siis ikkagi kõik läheb nii nagu mul oli plaanis. Ja see on halb eeskuju enesevalitsusest, lugupidamise puudumisest. Ja ta autor nagu ühest küljest ta päris kõvasti siin tõpab meie neid ohjesid pingule ja samas ta kogu aeg üks ole tõesti ütleb, et ta teab, et me kõik teeme seda, kuid ta teab ka, et me kõik peame seda õppima. Ehk siis kuidas mitte reageerida. Kõige suurem kahju halvale käitumisele reageerimisel on see, et lapsele, et me teatame lapsele sellise viisil, et ta on halv ja me ei armasta teda sellepärast, et ta langetas halva valiku. Ja see näitab meie armastuse just kui tingimuslikkust. Aga on vaja tingimusteta, sest me peame tegelikult nagu jumaliku armastuse kogemust andma edasi, millele kõik toetub. Ja lapsed järeldavad, et nad peavad meie armastuse hea käitumisega välja teenima. Ja on üks selline päris ränksündroom, nagu näiteks viielis tragöödia. Need, kes on harjunud olema head ja kokku vaid, kui palju on pärast raskusi, et
et sellest lahti öelda. Et tegelikult on väga tervislik olla, mitte ainult Evelin. Nii siis nad võivad hakata seda käitumist treenima, meie seda nii-öelda tingimusi täitma, ehk armastust jutumärkidest välgima, aga nende tõeline see enese väärtus, identiteet muutub segaseks. Ja me kuuleme hästi palju sellest noori rääkimas, et ma ei tea, kes ma olen. Ma ei tea, mida ma tahan. Ma ei tea üldse, mida peal hakata. Raskus tunnetada ise ennast. Mida ma tunnen, mida ma tahan, kes ma olen. Ja ütleme, võt see sama, et me hakkame kuidagi midagi siis üle võtma või teesklema, et pälvida teiste armastust. Üleskutse vastamisele, mis on siis see positiivne programm, et reageerimine on halb, mis on selle asemel. See on siis kõigepealt kavatsus. See on mingisugune seisund, milles me kodus elame. Me tegelikult oleme teadlikud, et need asjad juhtuvad, et nad tulevad. Me oleme selleks valmis. Me oleme ette valmistunud. See on meie mingi sisemine selline läbimõeldud, et tegelikult ka nagu sätitud seisund, saavutatud seisund. Ja selleks on ka ju omad viisid. Ja sellel on üks eesmärk, näha ikooni, näha igavest jumalikku isiksust. Kui me reageerimisel keskendusime enda ootustele, mida ei täidetud, või enda mingitele reaktsioonidele, siis nüüd me keskendume lapsele, tema isiksusele. Ja me näeme lisaks enda seisundile lapse käitumise põhjuseid. Näiteks see sama klassika, eks ole, küpsis murdus. Ta on lihtsalt asi, ta vajab lihtsalt mõistmist, trösti, aga ma pean olema ütleme, mitte kaasa minema, sest see tähendab, et meil kohe see emotsionaalne tasand ju nakkub meile, aga see peab olema vastupidi, sest meil on täiskas. Ja halvale käitumisele vastamise kaudu on võimalik lastele teada anda, et huvitume enam nendest kui isiksustest ja nende armastamisest. See on sellel hetkel minu prioriteet. Halva käitumise lõpetamise ees. Ja ma siin sealt on praegu näitma, see on väga iga visakas, sest see võib, et ta siin sulgi puhjal ja väga äbi. Aga oli paar tagasi situatsioon, kus seal oligi nii, et üks poiss hüppas diivani peal. Ma ütlesin, et hei, mis sa teed, lõpeta. Ta pööras oma sinised silmad minu poole. Ja viiendat aastat koolis käies, eks ole ütles, mis ma valesti tegin. Mis on ära hüppa diivanil, tule olla. Nii, olukord kõik lähemas, eks ole. Aga see hetk, et mis ma tegin? Mis see siis nüüd on, eks ole? No ja siis, eks nii. Ja siis sõbrad ütles, et oh, ta on noor õpetaja. Ja ütles, et nüüd ma nägin suurt vahet. Mina selles olukorras lähen närvi, sina ei välja. Noh, et see lihtsalt, ma tahan öelda, et on treeningu küsimus, midagi momenti olema siin omandanud. Et ka sellel hetkel, kui tõepab diivani peal, tõesti, kui juba praegu tema, siis kahe nüüd pärast tõepab seal kolm, aga homme kõik. Noh, selles mõttes rahulikult, stop. Küsin korra selle väsimuse ja reageerimise peale, see muutub küpsise koht, et kui laps on väsinud, tal on palju emotsioone olnud päeval koolis, mis iganes. Ja nüüd selle pingutus tuues siia juurde, et me peame, et laps peab pingutama ja ületama ennast. Näiteks kui ta on väsinud peale koolipäeva,
nii et see sama küpsis, eks ju, ajab teda nutma, aga tal on õppida tohutult palju. Ja nüüd on see, et kui mina annan talle järele selle väsimuse tõttu, siis laps saab ju selle, mis ta tahab või noh, tegelikult on väsinud ja see tõttu ta tahab tegelikult olla mingis oma maailmas, ehk et seda vaikust, millest siin ka juttu on olnud. Aga samas, noh, mina vanemana pean ju vahendama neid nõudmisi, kohustusi, kõike seda ja paneme teda tegema, et kuidas ma siin selle saavutan? Teiste konkreetne praktiline küsimus. Ma ei pea neid vahendama, vaid ma pean ise uskuma nende vajalikusse, nende pingutuste ja kohustuste täitmise. Aga kui ta on just nimelt nii väsinud, et see küpsis teda nutma ajab, et kuidas, see on meil on väga tihti seda, kus tuleb ületada neid hetki. Jaa, see ongi tegelikult laste energia taastub kiiresti. Ja meil on ka siin see energiseerija roll, oma selle sama niisuguse suhtumisega. Et ütleme, selge on see, et on see emotsionaalne võtsev plahvatus. See on mööda pääsmatu hügieen. Ja siin me saame teda emotsionaalselt toetada, aga kui seal selles olukorras läheb näiteks kauplemiseks, et võt, seda ma ei tee või seda teen, siis seda ei saa muuta. Mis on vaja teha, mis on noh, kokkuleppel. Et rahulikult, ma mõistan, ma toetan, ma olen sinuga koos, aga jääb jõusse. Ja täpselt sama katsuma. Igal asjal on oma aeg, et see, kui teil on see emotsionaalne plahvatus, siis sellel on oma vältus. Selle läbime koos, kui vaja õppime koos, kui ei ole võimalik, siis täna nüüd teed nii palju ära, kui sa vajad, vaatame midagi koos, mõnikord me ei jõua, sest meil on enda elu ka. Lähme edasi. Ma arvan, et see probleem, et vanemad on tunnud, et ma tahan täidata lastele ja nagu teha nende elu lihtsalt, aga asjad sellised ma ei saa kogu aeg. See on nagu on väga kahju, et ma liiga palju planeerisin. See sisse juhatus sellesse teemasse, mida ma tegelikult nägin ka ette, et ma muidu noh, jääb see üldse rääkimata. Ta räägib kohe sellest nii-öelda nagu pehmel palju noh, kasutamisest või nende võitluste pehmendamisest. Vastamine keskendub isiksusele, võtab põhjused arvesse, et ja sellest ma rääkisin. Aga me võime ju jälgnud edasi mõne sellega või? Tähendab, et meil on selles aega 7, et me võime selle täita materjaliga, välja arutada siis, kui te küsite. Et kui te küsite, et tahame arutada, siis me lähme 7 aruteluga. Ja siis meil see lükkub. See on meie ühine otsus. Aga kui me tahame sellega minna, siis me võime minna 7. Et kuni keegi jõikab, me lähme kasi. Nii, reageerimine pole nii, eks ole, tundlik. See on tegelikult, kui hakata vahet tegema, et on väga erinevad seisundid. See reageerimine on natuke nagu mingisuguse lõikamise moodi. Aga see vastamine on nagu mingi enamadimensioonilise ruumi, just kui loomine. Ja see on palju põnev, see on palju ilusam. Ja iluti ma kuulsin, kuidas üks arst ütles, et mida rohkem ta näeb inimeste haiguste ja tervenemise lõgusid, seda suuremaks Jumala kummardajaks ta saab, kuna ta näeb, milline müsteerium see on. See on suur saladus. Ja võt need olukorrad on ühed suured saladused, mis seal toimub, kui ma seda mõistan ja näen. Kuidagi peenemalt ja tundlikumalt, kõrgemalt, sügavamalt.
ja reageerimine ei arvesta neid halva käitumise põhjuseid ja laps kogeb, et temast ei peeta lugu. See isegi tunnistab sellest. Nüüd see vastamine ei tähenda, et me peaksime leidma vabanduse, miks laps näiteks ütles mingisuguseid koledaid sõnu, vaid see tähendab, et me keskendume lapse isiksusele kasutades ise õigeid sõnu. Ja see pigem siis keskendub lapse nagu hinge suunamisele, aga jällegi meil hing enda peab olema kuhugi suunatud, kuhugi fokusseeritud, et me ei korrigeeri käitumist. Vastamine on keskendunud lapsele, aga kutsub muutusi esile meis, mis omakorda kutsuvad esile lapses. Nii siis me ei peaks ootama käskuste järgimist, vaid see, millega me tegeleme, on õppimine. Ta õpib elama. Ja nad õpivad kõige paremini, kui see meie nii-öelda stiil, see meie kuidas on ühtaegu kindel ja õrv. Aga me ei saa olla alla liitlikud, ehk nõustuda kõigega, teiselt õpeta see kisa hästi. Teeme nii. Või siis vihased ehk nagu lõikavad. Kust tuleb meile kindlus ja õrnus? Vastamine ei lõpeta halva käitumist, see lapse halva käitumist. See lõpetab meie halva käitumise. Aga Ivika, räägi, ma mõtlen, et meie hommik hoidan ja ma pean kogu aeg nagu käima rääkida, et meil on need tegevus juba ära teha, et me saaksime välja. Et see on täpselt see eelmine slaid, aga noh, et see kestab juba ju tegelikult punas mitte sulle erinevate lastega, aga noh, 5 aastat juba on. Et see on sugega täiesti kattine grammofon, et ühesõnaga, mis on arvan, et see ei toimi. Et mis siis nagu tegema peaks, et kas see on see, et laps peaks tulema umbes 2 minuti juhustega, mis siis ma ei tea, et vanemad vaata, kuidas nii üks lapse koolis on. Ja. Või et vaheta seda lapsele kogemuse, et teistel kõikidel on nagu kammitud. Ja. Ma ei vaheta, et ma ei... Meil õpidad kirjutavad koju, kui lapsed tulevad kammimoodi. On, et ma mõtlen seda, et kuidas ma peaks, kui mida peaks teist moodi tegema. Et ma ühesõnaga, et see on see, et nagu see eelmises väli oli, et minul on mingisugused ootused, eks järgitaks neid minu ootused. Kuidas ma saan selle nagu lapse enda ootuseks, et ta läheks? Ei saagi, sest ma nagu mina peal ootuse. Ma mõtlesin, nagu olen küll oma aastat hommikult välja. Sama jõud selle õppimisega ilmselt siis. Et see on minu ootus, aga tema ei ole valmis inglise keelt õhtul tuutuma. No mingit pidi, eks? Kaki see eespõja võib. Seda ma ju teen. Üks on hommikus ja öösärgis välja kodust. Ei lähe, nemad võiksid küll meelda. Ma siin juustes ja öösärgis võin seisutus. Ema seisutus. Ma olen ootus. Kuidas ootuse, et meist kiirgaks rahu, helgust, päikese tõusuga, ootab tõuseb väike ema. Et kõigepealt sätime ennast. Väike. Et no muidugi aitab hästi, ütleme see kooli elu on ju selles mõttes hästi korrastatud. Et siin on nagu suur abi sellest, kui samad asjad toimuvad hästi kindlatel kellaaegadel samas järjekorras. Aga noh, see ütleme, nii et sõjaväline drill ei ole eesmärk omaette, vaid on abivahend, kus ikkagi ennast tunda torevasti. Ja noh, mingisugune isegi tore nali hommikule midagi sellist muudab hästi palju. Et tegelikult väga, väga, väga palju sõltub kodune olukord vanemate seisundist, vabandust, nimelt on midagi väga ebakorrektset, eriti emalt. See on see minu häälestus. Tegelikult. See on see sama, et ma olen kohtunud õhtu ütlen. Ma tahtsin seda, et see ei ole ainult lastus, et see on ka meeste.
Wow. Mehed peavad kõige selle eest oma naisi ja lapsi lihtsalt väga armastama seda igati välja näitama, kui tänulikud nad on selle võrratu õhkkonna eest, mis on siia paradisi saarene loob. Ütlemine, et siis see ei sobi, et siin jalad on öelnud, kui seal radimise kõik tukima. Vaatse, olge nagu nobedad, kuidas see oli kuulema ja pikaliselt rääkima. Tegelikult on üks... Kus ta saab siis teada, et ta ei tohi kordi jääb? Läbi enda käib. Ta teab suure karas. Sina ei öelda ta teab suure karas. Siin oled see lugu, et see pikaajalise, lühiajalise... perspektiivi küsimus, et kui ütleme, raske on nii-öelda kõverat vagu sirgu saada, et see on nagu läinud kogu vittu, siis ta läheb edasi. Et nüüd mingi aeg saama teda nagu sirgenoida läbi selle helluse armastuse, kui see korra hakkab nagu sirgu minema, siis ta vist hakkab ka minema, kui nüüd seda järge saab hoida. Et see ülemine kõik on päris raske koht. See on tõsi, võõrutus. 21 päeva siis, jah? Maister. 21 päeva teed seda oma kas see kuidagi mõjuma hakkab? Sellest äkki piisabki. Siis edasi 18 aastat. Kui lapsed äsjas on. Kas ongi see sama tegelikult, et me ei tohiks nagu ära võtta seda või noh, et see täiuslikkuse poole püüdlemine ongi läbi ebatäiuslikkusel, kus mõtlen, et ma arvan, et see valmis ei ole nagu kunagi. Kogu aeg on kuhugi, kuhu edasi minna. Oo jaa. Ja tegelikult see, kui me mõnda asja nagu hästi sellise helge rahuga võtab, see toidab teda aastakümmend. On tal nagu hästi tugev. Vaat see on see tegelik õpetus. Me usume niivõrd seda intellekti võimu ja ei näe, ütleme seda jäämäed, veealust osa. Me nimetame õppimiseks seda inglise keelt ja see kõik muidugi on, eks ole. Aga see tegelik õppimine, kujunemine, mis kuju me omandame, tegelikult toimub vermimine. See kuju, mis on meis, see kogu aeg vermib. Ja noh, klassiski, lihtsalt paratamatult, see on sõltumatu seaduspärasus. Ma tegelikult tahaks näha, kuidas sa näed päeva. Mis see oli tema? Et see iseenesest see loengu praegu näinud jätab sellist mulle, et see on väga teoreetiline. Ma saan aru, see on reageerne, see on vastanud meil. See on võitme küsimus. Meie ütleme, ma tahaks näha, aga mida ütlevad lapsed iga päev, kui nad alasti käituvad, nad ütlevad, ma tahan näha. Ma tahan näha, kuidas elada, kuidas olla. Ma tahan seda õppida, sest siis see on ehitatud ihalus täiuse järel. Soov taotleda täiust on lapsesse sisse programmeeritud. Ideaali otsikil. Me tahame kõik näha. Ja sellepärast, miks eks ole, me käime seal kloostrites, me sätime ennast sinna nende inimeste lähedale, sest me nende juuresolekul oleme ise peaaegu samasugused nagu nemad. Sest see on niivõrd tugev mõju. Me näeme ja siis eks ole, saad aru, kui kaugel sa sellest oled, aga sa oled saanud kogemuse
kui lihtne olla püha inimese lähedal. See ongi nende tunnus. Mõtled, mis see siis ära ei ole? Niivõrd helge, niivõrd kerge. Nad on selle saavutanud ja noh, kus oleb palju tsiteeritud Saarovi vabaisa Serafi, taotlege ise ja teie ümber pääsevad tuhand. Teada saada. Noh, ja jällegi, et see tähelepanu peab laskuma südamesse, et ütleme, kui selle meel laskub südamesse vastas suunas, siis me hakkame neid asju noh, nagu nägema. Ja tegelikult hakkab kiiresti see energia ring selles mõttes tööle, et väga sageli lapsed meid toetavad, kui palju saavad õpetajad tuge lastele. Alguses sa annad kõik ja siis hakkab tulema mitmekordselt tagasi. Lihtsalt lapsed on niivõrd armulikud. Nad hakkavad kaasa töötama, nad hakkavad toetama. Muidugi tulevad jälle olukorrad, kus eks ole, et meil on nüüd ühine väljakutse, meil on kriis, meil on siin hormoonide puhang, meil on uus arengutab, sest me oleme inimesed. Ma ei taha kedagi aega kuritarvitada. Laps on jätkuvalt laps ja õpib. Õpib jalaga. Vastamine annab lastele vabaduse õppida ilma kriitika, häbi, hinnangute, viha ja süüdistusteta. Vastamine ei tähenda järeleandmist. See tähendab rahulikuks jäämist või oleme ranged. Nii on, sest me tõesti teame, näiteks võtse sama kell 8 hamba pesu, nii on. No, kui meile tundub, et me saame sellel õhkult teha järeleandmisi, siis on see meie parem vanemik ära nägemine. Vastamine tähendab seda, et me armastame sügavalt hoolimata nende äpardamistest ja raskustest. See kannab endast seda sügavat lugupidamist lapse vastu, kes lööb meid jalaga. Ja miski ei kujunda neid rohkem kui see südamesse juurdunud jumalik armastus. Ta ütleb, tema raamatu eesmärk on üles kutsuda vanemaid käituma täiskasvanutena, andes lastele võimaluse käituda ükskõik mis tahes lapsiku käitumisega, käitudes lapsikud. Lapsed on alati lapsed, küsimus on. Kas mina olen ka laps või ma olen täis kasvanu, see tähendab, mis on küpsus. See ongi see olukordade kaemustik nägemine. Nüüd on hästi palju reaktsioone, mida me tuleks vältida, siis me jõuaksime uuesti, kui kelle saaks 27 vastamise viisideni. Aga lähme siit edasi, kuni ikka jääme oma raamidesse. Palju reaktsioone, mida, mille siis hoiduda? Me usume, et me armastame kõik oma lapsi tähendab, loomulikult nii see on, aga me reageerime instinktiivselt ja me ei tea, et need tegelikult on head häid kavatsusi, lõhkuvad halvad käitumismustrid ja me teame, kui suur on vanem harjumuse jõud. Aga siin oli meil ka. Vastamine nõuab enesereflektsiooni, läbimõeldust. Läbimõtlemisega ma praegu tegelen. Ma tajun intensiivselt, sügavalt. Niisiis, mitte instinktiivsed reaktsioonid, vaid isetu armastuse kehastus on vastamine. Ja see tähendab, et me hakkame olema teadlikud impulssidest. Te teate seda ütlusteks ole, et mõtted on nagu linnud, me ei saa keelata, et nad tiirlevad meie peakohal, aga me saame keelata meil teha pesa meisse. Ja me tunneme ära, kui meisse on vale linn teinud pesa, millest? Viljast. Puud tunned viljast. Kui me võtame vastu mingi mõtte, mis teeb meid kuidagi agressiivseks või õelaks või kiuslikuks, või tunneme, et meie ego nii-öelda on avatud, siis on vale linn teinud pesa. Või teine metafoor, et mõtted või need samad impulsid või reaktsioonid on nagu lennukid,
et me saame, eks ole, nad siin meil kogu aeg lendavad, eks ole, reisijatega ja hävitajatega, aga me saame keelata, et nad ei teeks meie südamesse lennu välja, seda me saame keelata. Meie probleem on selles, et see nii-öelda selle lennuki meisse sisenemise etapid on meile märkamatud, kuna nad on niivõrd oma tee esiteks sisse rajanud. Selle kiriku isa kirjeldavad, et hakka, kuidas on võimalik näha, kui see nii-öelda vale impuls, vale reaktsioon tuleb. Ja veelgi enam, me oleme mõnikord nendest niivõrd läbi imbunud, et me samastume nendega. Ütleme, et me oleme selline inimene, kes vihastab, kes saab alati oma tahtmise, kes nii hästi oskab näha, et sulle teisi paika panna. Ja ma õpetan ka oma lapsele, kuidas oma õigustest võidelda. Näiteks. Et me peame järgi võtama. Ja ta ütleb siin, et ei saa liiga palju lapsi armastada, aga saab seda valel viisil väljendada. Nii vale reaktsioon kui aristus. Ta ütleb, et no see sama, et ma ei aksepteeri sellist käitumist. No ütleme, need on need olukorrad, kus tõesti, eks ole, et see on lubamatu. Mind, eks ta lööb jalaga, ütleb sõnu, mis on koodud. Seist asja me ei aksepteeri. Ma pean karistama selle eest, et meil on häbi, meil on masendavud, meil on piinlik, mis on halvab meid, eks ole, ja ta justkui tõestab, et ma olen halb vanem, ma olen praegu halvas valguses, ma olen järelikult, eks ole, läbi kukkunud. Need on reaktsioonid, mis tuleb jätta ülevalle. Mingid senaariumi on kõik Ta nagu ütleb, no näiteks, et kuidas me nüüd seda mõistame, eks ole, mul tegelikult oli enda see sama küsimus, sellepärast, et tegelikult me teame, et karistused käivad elu juurde, kõik oleme tunnud ka ennast karistatuna. Aga ta ütleb ikkagi nii, et küsimus on, kuidas me seda mõistame, ta ütleb, et ütleme, karistusasutused, mis täna tuleks olema üle rahvastatud ja absoluutselt ebaefektiivseks tunnistatud, et see ei tööta, et töötab see nii-öelda piiri sättimine. Et karistus võib olla enne kokku lepitud, et seda on tagajärg, see on karistus. Kas ma võin, et seesama muru liidu kära võtmine tegelikult see piiri tagajärg? See on tagajärg, see ei ole karistus, vaid eks ole, et sa oled ohus, kui sa kõnid sõidutööd. Ja mingisugune, et kas ma ise mõistan seda, et ma karistan sind või ma kaitsen sind mingisuguse õnnetuse või mingisuguse. No, ma mõtlesin siin ise ka tegelikult päris palju, sest näiteks, no ma olen klassiski öelnud, mingisugune tohutu, no absoluutne jama. No, näiteks mängu kirgeks ole, et meie kõik suurepärased siin printsid, laitmatud, võrratud, suurepärased kaotavad ennast, eks ole, mängu kire kütkes jalgpalliplatsil, eks ole. Ja nüüd küsimus ongi, et ei ole võimalik loobuda jalgpallist, kuidas õppida siis, noh. Siis on ikkagi küsimus ikkagi terminoloogia ka. Just. Mis on karistamine ja mis ei ole karistamine. Siin tuleb ikkagi defineerida, mutta tuleb selline ikkagi atõrgi. Kas see muud kiinuga ära võtmine on mõnele veesma ka karistamine siis? No tema peab kogema, et see ei ole karistus, vaid see on piir. Siin ma olin, noh, ta kutsub üles kindla käelisusele, ka rangusele. Midagi, mida me, eks ole, tänapäeval võibolla, noh, kardame, aga ütleme, mis, mida ma saan aru, ta mõistab rangusel hästi selgelt, aga siiski, noh, tundliku, reaalselt lapsega kontaktis olevat nägemust selle kohta, kuidas, noh, näiteks seal oli see mängas näidet, mis ta rääkis mõnda kord. Et arutage oma vahel, kuidas te hakkate seda jagama.
ja siis see tuleb nagu teie valgusesse tagasi. Et noh, see ära võtmine ei ole karistus, ma karistan siit ära võtmisega. Ja ma mõtlen, kas just see vahe ei ole siin, et karistus ja midagi ei ole nagu tegelikult selle konkreetse tegevusega üldse sõjavad. Et äkki, kui ma ütleksin, et kui sa veed siin selle tänavaga sõidad ja siis ma ei osta seda jää. Mm-hmm. Et see on karistus, mis ei ole üldse selle tegevusega, aga mm-hmm. selle tagajärjega nagu sõjavad. Ja see on, et mis on selle asja nagu mõte, tegelikult me tahame õpetada talle mingisugust väärtust, aga karistus, see, ma just olen mõtlema, mida see mõista üldse tähendab. Mis see tähendab? Koolis me oleme leppinud kokku niimoodi, sageli ju siin juht kogu aeg midagi. See on täiesti aru saada. Ja me oleme rääkinud hästi palju sellest, et kui mõne lapsega mingi päeval nii-öelda mingi intsident, siis ta peab hästi kiiresti ja teised peavad seda ka nägema, et temast tuntakse rõõmu, mingisuguse tema töö või tegevuse vastu tuntakse huvi, et ta nii-öelda hästi kiiresti rehabiliteeritakse, et keegi ei jää sinna musta lamba ja valge varese nagu või mingi parto võina rolli, et ei hakata kedagi nurka mängima, sest tavaliselt nii-öelda selle tõrjutu mängib kätte õpetaja. See on laps, keda ka õpetaja, aga mingis mõttes raske taluda. Ja sellepärast ütleme, et kui on olnud mingisuguse olukorra lahendamine, siis laps peab tunnma, et teda jätkuvalt armastatakse. Ja ütleme, kus see jalgpallis, kus on toimunud meie nii-öelda põhiintsidentid, midagi, eks ole juhtub, lähevad poisid tülli, siis ikkagi järgneb nii-öelda see jalgpalli baast. Ehk, kuna see on olukord, mis käis sul üle jõu, et see võidu taheks ole pani sind venda solvama või näiteks mängureegleid alatult rikkuma, siis tuleb mõnda aega sellest hoiduda. Et tugevneda ise, ütleme, isiksusena või sisemiselt ja siis noh, nagu ikkagi nii-öelda paast teeb tugevamaks, sa lähed sinna uuesti, alati, eks ole, siis on võimalus. See on väga õige, et see ei ole mingisugune noh, nagu lihtsalt umbropsu vihareaktsioon, vaid noh, ütleme seda nii-öelda tagajärge või noh, et kõik on lubatud, see on hästi kuritegelik tagajärjeta jätmist, sest me teame, et absoluutselt kõigel on tagajärg, et tegelikult laste vaja seda kogema, et ükskõik, mis ma teen, see noh, nii-öelda ka sisaliku tee jätab kivile jälle. Aga hea inimestel on enda alaga, mis Eesti on just alaga, miks on kätte maksta ja see võib tulema ka selle karistuse, et ta päästi jälgima, et see ei oleks nagu see. Saite aru. Et kui no, vanem tunneb, et lapsi olete ootustele vastavad või teda on nagu šokeeritud või haavatud, teda on alamagu, siis tekib kättemaksu soov ja ma, siis ma olenki lapsega nagu samal tasandil, maksan talle kätte või näitab paha kätte. Et need on reaktsioonid, millest me ei ole teada. Ja meil ei ole tundud, et ma ei tegelen teha.
kui vanemad heituvad selle asemel, et otsida head vastust ning anda lastele aega õppida, püüavad nad leida viisi lapse karistamiseks, et ta enam kunagi nii ei teeks. Vastamine tähendaks just kui leppimist ja järeleandmist. Me elame kultuuris, kus ei taheta ühegi kuriteol karistuseta pääseda. Üks meie õpetaja ütles hästi ilusti, et, noh, et mul on kogu aeg meeles, et siin koolis valitseb nii-öelda see armuõpetus. Et kui me hästi tunnustama lapsi, kui nad tunnistavad üles. Et see on nagu, ongi see vastupidine reaktsioon. Üks õpetaja rääkis ühe olukorraks ole, et algas tund, üks kannel katki. Ja õpetaja küsis, et kes tegi? Ja noh, et see ole ikkagi natuke läks see olukord, et no rääkis ära, kes tegi ja oligi nii, et ei pidanud, eks ole, siis kellel juhtus. Sellele pinge vastu hakkas nii nootku, mina. Ja siis õpetaja, ütleme, see on nüüd, et temal on tegelikult see juba see nii-öelda õige reaktsioon on muutunud tal uueks automaatikaks. Eks ole, on ruttu see tunnustamine, ikka juhtub ja kui head sa üles tunnistasid ja pole midagi selles mõttes, et ta sai tunnustada, et ta tunnistas. Ja kõik võtavad selle omaks, et see on tegelikult, kuhu on vaja nagu välja jõuda. Karistus ei ole pikas perspektiivis efektiivne. Meil on siis see kiusatus, eks ole või valealuse, mida sagedamine ja karmimalt me lapsi karistame, seda kiiremini nad õpivad. Kui laps vältimatult teeb ikkagi seda sama viga uuesti ja uuesti, me hakkame karistust karmistama, nagu oleks meie eesmärgiks lapse alistamisele suruda. Ja sellest laps võta meie nende vastu, vanemate ja laste vahel. Ja see on nüüd vale vaev. Me peame olema samal poolel, meil nii-öelda on ühised kiusatused, ühised võidud ja me ei peata seda ebasoovitavat käitumist, aga olema. Siin on üleskutse jumalikule armastusele, mis absoluutselt enim annab lastele seda sisemist panka. Sõbrad, meie aeg on täis. Nüüd, kas me lõpetame ja jätame minu viga, jätkame järgmine kord? Või me läheme siit natuke veel edasi? Ikkagi paneme vist punkti õhtu oleks ole. Palun andeks, ma planeerisin valesti. Meie teema jääb enam kui õhtu.